Amlika, madâteng Rukun Family, jhughân syuting, Rufa Record. È ka'dinto ampon tekka hajhât, ana' malar mandhâr èparèngana jhudhu pastè, dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Dhân ghulâ sebagai bâkkèl dâri Bapa' Am bhâdhi ngassa'aghi ana' kamantan. Pangantan torè paongghâ, jhârâna naèka ampon maso'. È kèjhunganna dhika nompa' jhârâna, tekka ongghu sè èkanèya. Dhu yâ, Lè', tekka ongghu sè èkasajjhâ. Kaulâ abit ta' kalorong, ngala' kenthang pèngghir lorong. Kaulâ abit ta' along-polong bân tan-tarètan, talempong buru apolong. Pak-rampak ka Konèngan, kaulâ buru long-polong. Maddhâ jhâlân lètèr-lètèr manès, sekkar-sekkar arompak buwâ bi' dhâddhi sèttong. Ana' dâyât pangantan lakè', sanonto pa'am karè sennengnga. Tekka ongghu sè èkasajjhâ madhâteng sakanca rukun famili. Pak-rampak ka Konèngan, rukun famili dhâddhi sa-Indonesia. Èsotèng bân Rufa Record ollè bâdâ nèko rè-karèna. Pon arassa niyaddhâ pon tolos, ana' pangantan mandhâr jhudhuwâ pastè. Pon madhâteng rukun-rukun famili, ta' ro-nèro bân Pa' Buwâdi. Along-polong buru sanonto, cora' sonneng kaulâ tadâ' nandhingngè. Maddhâ jhâlân sekkar-sekkar arom, lètèr-lètèr manès, alè' sè bujiyâno. Korang, ghi? Korang. Hah? Ma' terro bulâ kalorong alè', kalorongnga bulâ mellèya jhuko'. Ajji Taufik. Oca'na terro along-polonga anapè kaulâ ma' ta' èberri' roko', Pa'am. Ma' kaulâ ta' èberri' roko'. Rukun Family. Mon aroko'-aroko' Surya, Lè', tantona larang arokona. Saongghuna èyadhâddhi kana', madhâteng Rukun Family nèko tampona. Ana' dâyât pangantana lakè', pa'èman sè lakè binèna, kanèserrè ka rèng towana pangantan. Kaulâ ngèjhung bânnè sindhèn, sakèng ghulâ ngaghungè jhârân kènca' sekkar arum. Tan-tarètan, karaja bhândhing kaulâ bân sè laèn paambu'an, pangèstona mandhâr nèserra èman. Kabulâ dhâr nèserra èman, paamyati. Mon salonto' ampon toka, Pa', madhâteng Rukun Family sè ngèjhung Pa' Bupati. Bu Amyati karabhungana Pa' Wahyu, along-polong arè sanonto. Pangèstona jhâ' paèlang, papagghun èman kabulâ, papagghun èsto kabulâ Bu Komaria. Arowa bâdâ mamana Radha jhughân ayana Radha. Buru sanonto kaulâ sè nangalè. Pa' Amyati, Bu Amyati pon arassa, èkasajjhâ ghi' karè 5 taon. Sanonto pon ètekkanè Rukun Family. Sambung pojhina bulâ bân pandu'a, ana' Amyati mandhâr jhudhuwâ. Kong-langkong ma' dâ' katika ana' dâyât, patoro' oca' ka rèng towana. Ana' bulâ dâyât ghântheng Amyati, patoro' oca' ka rèng towana, na', kanèserrè bapa' bân ibu'na. Paghântè, mon èkadhibi'i kan ta' nyaman. Dina, Kon. Sè èkanèyat anèka pon padâ tekka, Pa' Amyati. Bilâ ngabâs ana' anèka pon padâ nompa' jhârân ka buwâ dip-anjiyâna. Sanonto pon padâ bhunga, padâ bhunga, bhunga. Sè èkanèyat anèka pon lambâ' mola, Pa' Amyati tantona padâ bhunga. Ana' Adayat anèka jhughân ana' Amyati, sanonto pon padâ senneng. Sè èkanèyat ellè' anèka pon padâ tekka Pa' Aji Saipul, along-polong tantona pon padâ bhunga ka Paljadi. Sanonto pon along-polong lè. Ana' Dayat anèka lè' orèng patot Amyati. Dhika bâbinè' orèng raddhin, dâlem atè bulâ cora' tapencot pong-along-polong. Ka sè lakè' maddhâ' berri' nyèddhing, berri' nyèddhing, nyèddhing. Pa' Amyati anèka orèng patot. Sapa orèng sè ta' sennengnga, sè ta' sennengnga? Along-polong nèko sabellâ. Bilâ ngabâs ana' kamantan, tantona bhunga. Sè èkanèyat sanonto Pa' Amyati pon padâ tekka. Ngabâs ana' anèka pon padâ nompa' jhârân, padâ nompa' jhârân lè'. Soro bâ, Jang. Iyâ, bâ, ghi. Korang, ghi. Oh, korang. Toman andi' lakè ngako bhujângan, mamana liya amaèn selingkuhan, ayana liya amaèn SMS-an. Mamana liya rowa maèn PHP-an. Rowa bâdâ Pa' Rada, Ibu Rada, Haji Taufik, napa polè Ibu Komariya. Mamana Saipul, tanto bâdâ ayana Sipul. Padâ apolo è karajâ. Ibu Amyati padâ arassa. Kellar madhâddhi sakanca rukun famili. Pas èsyuting Aniko bân Rupa Record, ma' ollè bâdâ Bu Amyati nèko rè-karèna. Oman orèng lakè' bhendherra dhibi'. Kassa binè' lè' bâlânjhâna lako ta' aberri'. È lowaran Ka' Puwadi lako nambi-nambi. Rèng lakè' ghânèka lè' ampon ngala' bhendherra dhibi'. Korang. Nèko bâdâ Bapa' Firman, Ibu Firman, Bapa' Aksin, napa polè Ibu Aksin? Bapa' Sipul, napa polè rowa Ibu Sipul? Pa' Lia, Bu Lia, rowa bâdâ mamana nèkè. Cokop bâgi ghân ka'dinto bisa pangèsajhân dâri Bapa' Puwadi Sekararum. Manabi korang nyampornaaghi dhân kaulâ atas nama pimpinan Jhârân Lètèr Manis Alè' Bujono, anyo'ona maaf tor sapora sè sobung bâtes èpon. Dhân akhirè kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangantanna nèka pon toron, jhârâna èpakalowara, Pa' Puwadi saporana, pak-rampak adhu ka Konèngan, nemmo sello' èlang pon, madhâddhi kana' toro' oca', lakè binè papadâ èman, madhâddhi rukun famili, jhârâna nèko sekarang. Puwadi Alè' Pujiono, Pa' Toni si jhughân Haji Mulyadi. Pak-rampak adhu ka Konèngan, nemmo-nemmo sello' èlang-èlang pon. Sakalangkong pangèsto.